So, jeo so Efisio Pau, naschitu a Siniscola su bintitres de su deche de su barantanoe. Jeo mi naro Antonietta Ponsanu, so de Siniscola, so naschita in su chimbantabatoro. Vivo a Siniscola dae sempre, apo tentu solu una parentesi de de cando so partitu militare e poi sempre arrumbatu in Siniscola a chie su marmista E so andatu in pensione, namus, achende su marmista. Nos semus connotos in unu matrimoniu de de fratile meu e in custu matrimoniu nos semus incontratos po casu. E amus amus servitu unu pacu sos durches a sa zente chi b'it chi b'it inie, namus, e poi a su sera Son bene incuminzados sos ballos e jeo m'apo pigatu custa custa pitzinna, namus chi ballaimus a coppia fissa, calicunu nos chircaiat de nos separare ma nois semus sempre cunvintos de nois etotu. E e zeo chin issu ipo semper ballande, poi b'it frate meu chi mi nch'at picatu dae inie ca mi nche deviat leare a domo Ca babbu it malaidu chin mama e devio azuare a issos. Chin su tempus poi issa si ch'it andata, namus, a Modena a traballare chin sa sorre e jeo che apo continuatu a fagher su marmista in Siniscola. Dopo tantu tempus nos semus torratos a incontrare, inube travallait issu, jeo colao semper s'iscorciatoia, ca b'aiat tropu macchinas e non mi devio acher bider dae sa zente. E nos semus vistos inie e m'at fatu, na, aspetta, tue ses cudda pitzinna chi apo 'istu custa coja. Eo unu pacu chin sa fartza tosta, l'apo natu, ascurta, apo natu, tue mi deves unu basu, mi deves, apo natu, ca dae cando nos semus lassatos in sa caletta non t'apo 'istu prus. Poi so torrata a bessire a sera po 'acher s'ispesa e l'apo torrata a incontrare e frate meu mi sichiat po 'ider ite 'achio E e issu m'est bentu chin sa macchina, chin una chimbichentos betza chi teniat, e mi 'achet, aspetta at natu, ca ti devo faeddare. No, apo natu, non poto, so de presse ca devo torrare a domo chin s'ispesa. E mi 'achet, ma unu basu non mi lu potes dare? No, non poto, ca babbu m'at natu guai a tie Si salutas chin sos omines. E va bè. At natu, cussu ti l'as ammentare po totu sa vita, chi non m'as datu custu basu. E va bè. Achimus goi e comente chi t'apo 'istu. E issa at natu, e at natu, ca ti lu depo, veru, nachi. E si ch'est andata. Nos semus torrados a bidere un'ateru matrimoniu e continuaimus a ballare a coppia fissa senza nessunu cosa. E chircain de nos separare de unu chin s'ateru, però nois no est chi nos istacain gai facilmente. Enit sa 'esta 'e sa Grassia e bin sos ballos chin sos cantantes in in su coso, in sa piatza, e m'at fatu, ajò ca 'achimus unu ziru, eh, apo natu, so chin frate meu, lassa perdere at natu, chi ja non t'est apompiande E so essita chin issu. Amus ziratu totu Siniscola e ogni tantu chircait de s'avitzinare. E eo m'istirio. No, apo natu, non mi deves toccare, l'apo natu, ca b'est frate meu in dae secus chi est ifatu. E va bè, at natu, ja ja passat cussu. Praticamente so torrata a domo chin issu, chin frate meu, E babbu 'it inchietu ca so arrivata in ritardu. M'at natu inue ch'is? E apo natu chin Pretu in sa 'esta. Apo natu non mi la contas giusta tue no? E va bè o ba', ite cherides, apo natu sa vita est cussa. E poi pianu pianu semus, nos semus torrados a incontrare, ogni tantu su sero nos torraimus a incontrare, ma issa a sas sette deviat ghirare e eo a sas sette Fit tropu prestu a mi nche ghirare, non bi ghirao eo a sas sette, issa ghirait ca su babbu a sas sette l'aspetait. Semus andados a su a su matrimoniu de sa 'iza de de un'amicu e nos semus torrados a incontrare inie. E tando m'at chiestu si potio diventare sa fidanzata sua e apo natu bi devo pensare galu, ca so galu minore. E va bè, pensabi E poi como bi penso. Intendimos, issu tantu onzi onzi sera 'eniat a mi che picare a domo, a a ue po achende sa tzeraca. Poi a sa fine 'e sos contos m'est andata carchi cosa torta torta e bene 'atta poi a sa fine ca ca l'apo postu incinta E m'est tocadu de mi isposare, roba non ne teniamus, teniamus unu picculu istipendieddu chi picau dae laboratoriu ca nois puru imus apenas incumintzende su percorsu de sa de sa de sa marmeria e eo mi so isposadu chi chi teniamus chi tenio bintichimb'annos, issa teniat vintunu mancu vint'annos vintun'annu, ca tando bi cheriat sa maggiore età e bi cheriat sa firma 'e su babbu. E nos semus isposados currende ca nanchi ipo incinta e babbu prima de andare a m'isposare l'amus natu, ba' mi chi no est aposta chi l'amus fatu, però de unu modu est aposta ma sa veridade bi est, est beru incinta e devimus torrare, nos devimus isposare. E currende amus preparadu su matrimoniu e nos semus isposados. Eo in custu momentu bos ringratzio de sa de sa disponibilitade, su pensieru chi azis tentu de mi de m'ischertare comente una persona chi at fatu chimbant'annos de matrimoniu e bos ringratzio de de coro dae dae parte de Efisio Pau e de teta de Antonietta Ponsanu. S'atobiu de oi s'at portau in Baronia, in Thiniscola, eus giai connotu Efisio e Antonietta, saludi, eh ita cosa bella s'agatai innoi, beh eus giai connotu unu pagheddu s'istoria de 'osatrus, si seis contau beni, a nai sa beridadi, cumenti si seis connotus e totu cantu. E poi si seis coiaus subitu, podeus nai, no? Si si, si. Ma una, però una festa gei dd'eis nau, a nai sa beridadi, una festa piticheddedda, propriu fata po is parentis e amigus, a no? De povereddos. Pagos amigos, parentes, una parte 'e sos parentes, una 'esta abbastanza ridotta, nos semus isposados a borta 'e die Propriu aposta ca non b'aiat risorsas, imus abbastanza poverinos poverinos. Sa ricchesa fiat s'istima de 'osatrus, a no? Poita mi parit de essi innamorau meda, e issu, issu de prus. Sa ricchesa, sa ricchesa nostra fit fortzis sa cosa prus manna chi b'it, chi nos cheriamus tropu bene. E a cussu puntu nos semus, amus tentu una criatura fintzas prima de su tempus chi deviat, namus chi bi deviat essere, però est arrivata bene e namus chi est arrivata in salute e l'amus atzetata meta meta volentieri. E custa est parti de sa vida de cussa cussa piccola festicciola chi no it una grande festa, ma it una 'esta propriu sobria, propriu bella bella ca poi ite b'est sutzessu, b'aiat zente chi no apo mancu invitadu, chi in un'ateru matrimoniu e che sun bentos a su matrimoniu meu Mi so atzapadu unu pagu spiatzadu ca. E poi is amigus ca ant fatu custa festa. Sos amigos. Custa festa musicali, no, ant sonau. Poi m'an fatu una sorpresa, namus roba de amigos de frate meu, chi si sono organizados unu complessinu, chi no an organizadu unu complessinu e m'an fatu totu sa serata a gratis Namus an sonatu e an sonatu po totu sa sera gratis. Bella custa cosa. E deu depu nai una cosa, connoscendi chistionendi pagu pagu cun bosatrus, poita Efisio vostè est stetiu po tant'annus artigianu, custa artesania de su marmu, a no? Si si si. Traballat in su marmu. E at fatu una cosa tropu bella vostè, at realizau, sigumenti est in su comitau de Santu Giuseppe, mi parit, a no? Si si. E at fatu, publicau unu libru impari, traballau, propriu ponendi s'istoria e totu de custa cresia. E in custa cresia. Fosteti at fatu su rosone, a no? Su rosone 'e sa creja l'apo 'atu l'apo 'atu jeo in in una marmeria de un'amicu ca 'ipo già in pensione, chi m'at datu disposizione de sas macchinas e de de su nichele, su materiale mi l'aiat offertu comare mea de Orosei. A bosatrus mi parit ca si praxit meda si ponni a dispositzioni de sa comunidadi de Thiniscola, poita seis, vostè est in su comitau de Santu Giuseppe, ma seis puru volontarius, no? In sa Gruxi, Allora, prima Gruxi Birdi, a no? Dech'annos de donatore 'e sambene e poi una 'orta ch'est naschida sa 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 societate de sa de sa Croce Verde mi so datu a dispositzione dae s'otantases Fintzas a galu so galu Ma Antonietta, non sceti issu, però fosteti puru, no? Anche fintzas jeo so volontaria. Poita issu guidat s'ambulanza, no? E io so soccorritore, soccorritore. Soccorritore, duncas sempri ingunis. Sempre. Però vostè at fatu puru sa in sa cunfraria de su Rosariu, tant'annus nc'est istetia? Un'annu solu. Ah, un'annu solu, mi pariat unu bene tempus, no? Ogni annu cambiat sa sa prioressa. Est un'impignu mannu però custu, a no? Poita depit andai dogna cida in cresia. Ogni dominica in creja, cando capitat de guarda sos mortos, si devet andare per fortza a su a sa creja, narrer su rosariu e poi a che los accumpannare a su a su campusantu. Ah, bene, bene. E beh s'impegnu est custu. E s'impegnu est custu, ah no. E inveci cando afestais po Santu Giuseppe, festa manna fadeis no in Thiniscole, comente? Po Santu Giuseppe generalmente 'achimos una 'achimos su pranzu apertu a totus, a chie bi cheret a chie bi cheret partecipare. E cantu funt? Cincuxentu, milli, cantu funt? Medas bortas di solitu in media 'achimos setichentos, setichentoschimanta pessones, però b'est arrivados Coxina Fosteti, po sedichentu persones. Jeo l'azuo a issu a fagher su mannicu. Non fait totu a sola, no? No, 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 totu su comitadu. Chini est chi coxinat mellus in domu, Fosteti o issu, Efisio? Issu. Issu, est prus bravu, a no? Ci fai unu muntoni 'e cosas. Jeo no ischio 'acher nudda, no ischio nudda cando mi so isposata. Poita Comente na? No ischio nudda cando mi so isposata. Ah, aici est. Mi l'at imparata ja custa. At fatu issu totu. Eh, at sighiu, at sighiu is cunsillus de Jeo 'achio solu sa domestica e basta gai. Eh, però poi in sa vida at fatu medas cosas, at fatu una bella familia e totu cantu e Issu est apassionau de isport però, vostè no mi parit, o no? Jeo m'apo pompiu su Cagliari. Ah, su Ca brava! E briamos carchi 'orta chin issu. Poita issu interista est? No, eo juventinu. Est juventinu. No, non si podit intendi custa cosa. Però. Depeus segai custa trasmissioni. Però como amus tifatu su Cagliari. Unu attimu, chi eo a cando a cando devo tifare su Cagliari tifo su Cagliari, po lu tifare. E torrendi e torrendi a postu, su binariu giustu. Eo sa Sa terra, sa terra mea no l'apo mai abbandonada, pro nessunu motivu. L'amus tifata de abberu però eh. Immoi immoi mi praxit meda de prus Efisio candu at nau custa cosa, poita candu at nau chi fiat juventinu unu pagu prus pagu. E invecis su su sport, su calciu, ma a vostè ddi praxint arti martziali. Mi piaghen le macchine, Sì, sì. No fait però, eh. Mi piaghen totu, ma mi piaghen totu sos sport, dae su tennis a sa pallavolo, a sa pallacanestro, a su a su a su golf, eo sego totu sos isportos, tenzo solu de ischertare. No, bosatrus si seis coiaus giai cincuant'annus giustu giustu, mi parit, Sì, sì. unus cantu mesis a oi. A gennaio, febbraio amus fatu cincuant'annus. A freargiu eis fatu cincuant'annus. E eis biviu totu e dus, eis nau candu si seis presentaus, deu seu nasciu in Thiniscole, deu seu nasciu in Thiniscole, apu biviu sempri innoi, seis andaus una borta a Verona, mi parit, poita però si depiat arrangiai sa su bratzu, ita teniat. Su bratzu. E poi issu at fatu su sordau in Friuli, Prima a Savona e poi in Friuli. Deviamus andare a la visitare, ma non bi l'amus fata. B'est una parte chi m'est sempre piaghida andare a torrare a bidere. Però una cosa ca si potzu domandai ca connosceis beni, e in Thiniscola, cumenti est cambiada in custus cincuanta-sessant'annus Allora, Thiniscola est creschida tropu in pretta, tropu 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 in presse est creschida ca s'est aumentada sa popolatzione dae cuatrumilla, dae batomiza e chimbichentos chi nd'imus, forsis negli anni sessanta, cincuantasette, così. Imoi cantu seis? Imoi cantu seis? Dodicimila. Dodicimila. Est creschida in una manera impressionante, forsis. Ma custa cosa est bella o est fea? Comente est? No namus ch'est unu latu meta positivu a creschere, però est fintzas problematicu ca atzapat sa politica impreparata e e devo narrer sa veridade. pagu propensa a sa sa zente chi arrivat, ca sos problemas sunt tantos e medas bortas si trascurat tropu e non si bi l'achet a a raggiungher sos obietivos chi si cheren raggiungher, fintzas po su pagu dinare chi chi Siniscola diat dever esser una fonte de de guadagnu isfrutende su territoriu comente si devet, chi non l'ant mai isfrutadu. Unu logu turisticu de ispantu, custu. Ca Siniscola est naschita, allora Siniscola est naschita dae su chimbantases, chimbantachimbe, chimbantases, in sos duos albergos prus mannos chi bi fin in totu sa Sardigna. Aici. Poi si bloccatos, chi poi s'albergo 'e sos tedescos e s'albergo de sa Villa Pozzi, Chindini, sos ateros an creschitu, no est tramite sa politica isballata o conservativa o de cuddas personas chi an sempre pensatu a sa gelosia de 'achere, propriu sa gelosia de 'achere de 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 non cherrer bider un'ateru 'achende ca si nono 'achet unu dannu oppuru 'achet carchi cosa de istranu. Imbetzes deviamus esser meta prus unitos a crescher paris, a dare sa possibilità a chie cheret investire, a chie cheret andare, non su dinare chi an ispesu sa zona industriale, chi an fatu operas de ischifu, chi b'at unu muntone 'e camerones disunitos, zente chi non non b'at ocupatzione. Chistionaus de cosas bellas de Siniscola però, Berchida est unu logu de ispantu. Nois tenimus nois tenimus Berchida est bella no, est sa prus bella. Sa prus bella. Tenit custa arena bianca bianca, est una cosa. Poi bi sono in primavera sas vacas chi andana inie a sa sola e arruman semper intro s'ispiaggia e non disturbant sos bagnantes. Nois tenimus nois tenimus su territoriu meta probabilmente prus bellu de sa Sardigna. Bosatrus eis fatu eis fatu bint'annus de campeggiu podeus nai in d'unu logu innoi in Pineta no? Cali fiat su logu chi. Po salute de fizos meos ca su medicu m'at natu chi s'unica meichina chi nois teniamus e la teniamus senza ispendere poi sa pineta Sa pineta inumbe eo apo 'atu chi teniamus unu cantzu 'e terrinu nd'apo 'atu dechenoe annos chin chin fizas meas, finzas amicas e compagnia cantante e custas custas e eo no apo tentu mai prus malatias de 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 nichele de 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 criaturas e ne nudda, colande unu iverru tranquillu no apo ispesu unu centesimu po allevare a fizas meas in salute, namus de gai. Bellu no Eo a fizas meas, eo so istadu operadu a sas tonsillas, propriu aposta chi fizas meas, cando m'at cussizadu su medicu 'e las picare in pineta, non sun istadas mai operadas a sas tonsillas, las tenen, est una protetzione po issas. Certu. E non las apo mai operadas po cussu motivu. Però ddus at portaus inguni e funt sanadas e staint beni. E staiant beni. Sì, sì, sì. E Vostè Efisio est in pensioni, at fatu su marmista po tant'annus, Però non si fermat nudda, est sempri a giru, a candu est in campagna, ita fait in campagna? Ma ecco paga cosa ca purtroppo tenzo unu saccu 'e problemas cun custa pala chi m'est Ma custu satu mannu e custa tanca ita teneis? Ma io mi 'aco unu treticheddu po provvistas meas, po no po no istare comporande totu ca logicamente sa pensione no est unu granché e certas provvisteddas mi las cherjo 'achere po sa familia e e pro coso. Mi mi Tocan sacrifìtzios, però l'aco volentieri ca ja mi nch'imbolare poi in su tzilleri o in sas piatzetas Ah certu, mellus solu solu a contare a a criticare sa zente chi colat non mi paret non mi paret chi est una cosa chi mi cheret. Ma vostè dd'agiudat Antonietta in su satu o no? A cando 'enit a mi che picare andat bene, ca si no Vostè, traballat mellus vostè o issu? Issu, issu, ca deo devo mantenner sa pitzinna. Però ascurti, ma fait totu beni cust'omini, ma una cosa leggia de issu, ita ita tenit in su carateri, una cosa ca ti podeus nai, custa cosa gei non mi praxit, poita sta Sa cosa leggia est. Sta nendi tropu cosas bellas de Efisio. Cando issu rientrat inoghe, est atzende sa televisione a bider sos arti martziali. Aici est. E si ponet sa cuffia e sos ateros non devent bidere nudda. Ecco, de su mali tend'est. Issu. Tocat a ddi guastai pagu pagu is cuffietas. Eh no. Issu mi zirat sa, eo so 'idende sos canales chi mi piaghet, pigat issu lu zirat deretu. E e non li naro nudda. Ecco, 'idendelu sezis comente faeddat, Duncas, sigumenti imoi si stat lamentendi pubblicamenti in televisioni, de crasi Depit promitti ca custu karatè, custas artis martzialis ddas lassat pagu pagu asseliadas, eh? Andat beni. Est propriu gai est. E faeddat totu issu e eo mi callo a sa muta. E sa cosa prus bella chi at tentu in sa vida 'e 'osatru, cincuant'annus impari. Subitu de candu si seis connotus e dd'eis contada beni custa istoria de 'osatrus, issu fiat meda innamorau, eh, dda boliat subitu, boliat su Ma io basixeddu, puru, ia li ponia fatu, dai, ia lu chircau. Issa issa fadiat finta de nudda, no non mi praxit, no basixeddu nudda. Propriu. Sa cosa prus bella chi eis tentu in custus cincuant'annus de vida impari. Sa naschida de netta nostra. Dopo totu sas sofferentzas chi amus tentu, sa naschida de custa pitzinna, chi nos at datu gioia e felicità. Comente si zerriat custa pitzinna? Maria Grazia. Maria Grazia, cant'annus tenit oi? Doich'annos. Ah, doich'annos. Chi cussa puru a cun do. Is mi, at pigau de su nonnu. Si, propriu. Filla de chini est? De Ilona o de Luisa? De Ilona, Luisa non nd'at tentu 'izos. Ilona est sa pitichedda de domu, corantacuatru annus, corantacincu annus. Sa minore. E inveci po vostè sa propriu cosa, sa cosa prus bella est sa sa nebori, is fillus candu funt Ma namus pro mene sos fizos est namus chi l'apo 'onzi sa prima Michele, però dae manneddu no est chi non m'est piaghidu, est so tropu innamoradu de netta mea e e mi piaghet namus chi chi est una de sas cosas, sos fizos non mi los apo gudidos ca 'ipo sempre foras traballende e medas bortas rientrao chi in a lettu e medas bortas Non si ddu podiat gosai beni is fillus candu traballaiat, immoi invecias sa neboredda. In su periodu chi andao a Oristano a traballare medas bortas arrumbao finzas a una chida senza los bidere namus che los bidio dormidos e poi a cando mi che partio partio prestu e rientrao tardu, perciò. Poita vostè traballendi in su marmu ddu fadiat in totu sa Sardigna, in Casteddu puru benni, o no? Si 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 si. Dogna logu. Si si apo atu meta meta traballu Ma cumenti ddu traballaiat, in in s'industria o a scarpellinu, No, allora io preparao su materiale e lu montaimus paris chin sos muratores, seguio totu sos traballos de montatura e de Michele ca si b'aiat carchi cosa de ritoccare de ateru de e ipo sempre presente a totu su chi s'achiat. Una cosa ca s'iat a praxi a fai immoi, unu bisu, unu disigiu, una cosa chi pensa non eus mai fatu custa cosa impari. Mi diat, allora a mie mi diat piaghere si mi daent sa possibilità, logicamente mi devet azuare carchi marmista chi mi diat sas macchinas de Michele, eo cherio 'acher unu pezzu particolare chi diat esser finzas una cosa bella po sa Sardigna, attirare finzas unu azicu 'e turismu in Michele, cherio 'acher propriu carchi cosa in Santu Zoseppe Deo cherrer fagher un'arcu a battoro a battoro battor arcos collegados a pare che ponner a Santu Zoseppe subra. Mi diat piaghere, devo narrer sa veridade, est una cosa chi bi dio tenner meta a lu 'achere. E insomma Santu Giuseppe, bistu chi est in su comitau, cantu seis in su comitau de Santu Ma Giuseppe? prima 'emus, bi semus arrivados finzas a esseremus trintatres trintabattor, como semus tropu pagos, sa zente ognunu pensat a issu, non pensat prus a su volontariatu, non pensat a una persona chi istat male, non pensat a cosa. Fintzas in sa Croce Verde semus tropu pagos e prus portados a faghere, a si gestire dae che francos de Michele, eo no apo mai picadu unu centesimu, non m'apo fatu mai pagare Namu a sa Croce Verde po devo duos paninos meta probabilmente chi apo picatu in in Nuoro, mentre de ateru no apo mai petitu nudda, no apo mai picatu unu centesimu, apo apo ziratu totu in su periodu de su coronavirus apo ziratu totu sos ispidales de Sardigna, apo ziratu. Iscurtai pagu pagu, ma 'osatrus si seis coiaus in su setantacincu, a no? Giustu, su setantacincu, in su mese 'e friaxu. Su primu friarju. Duncas, eus a biri immoi impari, castiai custa bella, custu bellu filmau chi at preparau Massimu Pinna, poita castiaus ita est sutzediu de importu mannu meda in su millenoixentusetantacincu, castiai impari. Su primu dì de friaxu de su millenoixentusetantacincu fiat unu sàbudu. S'Italia càmbiat bisura, po sa primu borta si votat cun sufràgiu universali po is eletzionis amministrativas. S'undixi de friaxu, Margaret Thatcher est sa ghia noa de su Partidu Cunservatori inglesu. Su noi de abrili, Federicu Fellini bincit po sa cuarta borta s'Oscar cun su film Amarcord. Su dexi de abrili in su stàdiu Amsicora, su Casteddu e Juventus paregiant cun autogol de Morini e gol de Altafini. Dexi de maju, sa Ferrari, a pustis de bint'annus, bincit su Gran Prèmiu de Monte Carlo cun Niki Lauda. Su dus de Donniasantu, bocint chene piedadi a Pierpaolo Pasolini. Su cuindixi de Donniasanti in Aristanus, unus cantu bandidus ndi secuestrant su deputau de sa Democrazia Cristiana Pietro Riccio. No at a torrai mai prus a domu sua, s'at a morri in cussa presonia. Duncas torraus impari, eus biu custu bellu filmau in sa Radio Televisioni Sarda, in su canali YouTube in Limba TV, e aici ddu podint biri totus in dogna in dogna logu. E immoi podeus serrai, a a su pobiddu a Efisio dd'apu domandau ita bisu o ita cosa, ita disigiu tenit e m'at nau de cust'arcu, de custa cosa po Santu Giuseppi. E fostè? Dda tenit una cosa chi dd'iat a praxi a fai, ca non dd'at fata mai, mancai non si dd'at mai scoviau. Non mi non potho chiedere nudda ca non dd'isco. No, andat bene aici, est tranquilla diaici. Sa sa salute poi. Sa saludi, sa saludi est una cosa chi andat chi andat beni. Insa oi mi dispraxit unu pagheddu, deu seu prexau meda, m'at fatu prexeri a benni innoi in Thiniscola, a si connosci, a intendi sa s'istoria de 'osatrus, no, s'istoria de familia, de Est un'istoria semplicissima ma. Est cussa chi boleus nosu, nosu boleus andai in domu de genti, non si ndi portat nudda de andai ande i vip, fadeus, custa custu programma est fatu diaici, cun cosas veras, sintzeras, cumprendiu. E Oi m'est dispraxiu unu pagu poita non nci fiat Anna Cristina Serra ca est sa sa condusidora de custa trasmissioni, però dda teneus aici totu, poita immoi serraus custu adobiu, si torru gratzias a Fostè, a Antonietta Possanu, gratzias Efisio. Gratzias a bosatrus e immoi s'em'a bolli dedicai una poesia bella ca Anna Cristina, ca non non est potzia benni innoi, però dda teneus in custa trasmissioni, at registrau una poesia bella chi at circau, poita issa connoscit totu is poesias, totu is poetas de oi e de su tempus colau, duncas Eus a intendi custa poesia e si saludaus aici e spereus de s'agatai cun is spetadoris. Andat beni diaici puru. Andat beni diaici puru. Gratzias a bosatrus. Ringraziare ringraziare penso chi non bi siat una paga gai manna de de esprimere de esprimere una persona su su chi su chi su chi giughet in intro Namus chi una persona est devet essere sincera, libera e namus allegare, faeddare serenamente senza nessunu problema, senza tenner irgonza de su passatu, ca non b'at futuru senza su passatu. Si non s'ammentan su chi s'est colatu, non s'at andare a dae innantis mai, non s'at a ponni unu passu a dae innantis si non s'ammentat su chi s'est colatu, ca s'est colatu medas bortas male, ca nois a cando ipo una criatura dormiamus in seti in unu letu e sa musica non nos mancait ca chirrain sos gutzos, b'aiat trinta botos in s'istanzia in umbe b'achirrain sos gutzos onzi nichele. Babbu fintzas si 'it invalidu e invalidu de guerra, invalidu de lavoro, a sa fine bi l'at fata a non che jucheret a una domo in umbe dae in cue poi amus amus creschitu, amus imparatu unu nos at mandatu a fagher unu mestiere, non cheres istudiare, andas a fagher unu mestiere, deves imparare carchi cosa. E totu frates meos totu cantos an imparatu unu mestiere. Poite Un'istoria de vida custa. Custa est un'istoria de vida chi diat essere un'istoria de totu sos pitzinnos chi oje pensan chi non sono nessunu, chi poi s'Istatu, fintzas sa Regione o compagnia cantante at abulitu at abulitu sa sa chimbantunu in umbe in umbe devian dare sa possibilità a sos pitzinnos de imparare no in iscola ma bensì sa in sas botegas, dae sas botegas si essin sos artigianos, dae sas botegas nos an acusatu de de nichele de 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 esseremus ladros, de esseremus evasores, cosa impossibile, ca nois si amus evasu carchi carchi cosa amus evasu solu pro poter campare e basta, no amus evasu po acheremus grassos interessos o o cosas istranas de sa de sa vita Si nois amus chircatu ca logicamente s'Istatu teniamus teniamus una pessone chi nd'it unu sotziu a su sessantatres po chentu chi chi deviamus servire a issu, ma si non si parat nessunu e non si creschet non si creschet chi s'artigianatu, non si creschet chi sas pessones chi imparan a fagher carchi cosa, non poten arrumbare totu laureatos, totu diplomados o totu chircande su posticheddu fissu. No esistit. Postu fissu lu tzapat cando unu traballat, abbassat s'ischina, si rimbocat sas manicas e incumintzat a dare su massimu de issu. E cun custus fueddus si saludaus e si si fait prexeri s'atobiaus. torra cun atras puntadas de Amore e Coro po una vida e s'eus a contai atras storias bellas cumenti custas. Gratzie. Gratzie a bois. Colat su tempus, sa rosa s'iscolorit, ma abarrat su carignu che una 'ia. A t'ammentas, istimada? Cun tegus deo ebbia.